Bikash Hazarika aron re pen sangti kephur kanghupon. Lakha 11 Langpher constituency keparlo Bomroi Adorsho Havar along Dokmoka Forest Range keparlo aron re pen sangti kephur kanghupon. Bangso sangti kephur kanghupon along amohordar atum amen lake T Bora, Bikash Hazarika lapen bangso kephur ponvek adim along sangti amohor adim kali pusi rong arat atum pen nangthan pachinidun. Lapen bangso aron re pen sangti kephur kanghupon adim along lake langroi along kali lapen bangso sangti kephur kanghupon adim lake contract keklem pensi fishery kehut adim pusi hadak arat atum pen lamthe nangthandun. Lasi lapuson aron re pen sangti kephur kanghuponvek amohordar T Bora lapen Bikash Hazarika atum aphan forest atum pen ahok akangsai kopi kosonlo kedeng ponji. Lapen hadak arat atum pen forest atum aphan amethang asai cheklem pon pen nelitum Bomroi Adorsho Havar angkang along aron re pen sangti kephur kanghu atum aphan sangti kephur a-machine nepon nangji pusi hadak arat atum pen nangthan pachinidun. ক'ত সিহঁতৰ এইফালে যাব নেকি? যদি ধান দোকালে এইফালে যাব পাৰিব? এইটোহে চা, আপুনি চা। চব চাব লাগে। নিজৰ চালেতো নহয় না, নিজৰ পেট চালে নহয়। Kehang nang ne popin ke nangtum ha. Hala motor ta. Ante ladak nangtum lo bonta. Asangti lang ta tovar ta latum school no ke wan wan nang ni buji nang ta. Lam ni je ko. Alama lalo pini, neli pedap chinine maduta dak sangti loji pu abangke. Anke penang apor muhet jong, ghonta isi aphrang. Anke ladak mohol avepin pen lapen dak langroi ban aphrang langroi dolo lapusi ta non abang avedetlo sitame dak sangti dopiklo. Dak aron re pen sangti phurlo lapen sangti phur chotak lelo. Tovar angbong chiti masi lut plut lo. Osomar kedam kevang pen chenglok kadokave anta siksak olo. Pini bojar arni lo. Ta pini anta bojar dun nom siksak piklo. Lason alaksi sangti abangke latum abang moholdar atum pulo. Nelitum dak kevang apor ke dak ketrai pusi pulo alanglitum abangke. Ketrai putame ketrai ta henodak ayat dokoklo. Ladak contractor atum ta vang, Bolero pensi vangbom. Lapen hor atum ta nelitum dak rongsor kevang pen ke alanglitum abang katlap kaphere ma. Lapen ke dak kevang pen ke tovar ta avepinlo, tovar ta nanglitum ta thekpon longlo, non ta avepinlo. Lapen agari abang ta lasonlo, kelut ketang ma rongsor pen, rongsor atum chingrumlo, vanglo, agari ta kapjuilo. Lasonsi lapuson abang asai kedeng abangke henolo lake, mo don phita mane klemkledet nangpo abangsi labangke nelitum pen pudamlo. Pini labangso kephur pon am. Ladak kephurvek abangphu amen ke latum ini mohol along ke T Bora pusi latum chethangthang. Anke lapen dak contractor atum under si alangtum phur pusi nangthan halatum ala, mane dak pen lo nelitum abangke TPCP duin pusi alanglitum abang ningjelo he. Sitame dak kaprek atum si ini ke, dak contractor lo la apukhuri mane hutdet ayalo, pukhuri selamdet ayalo ladak abang. La langroi ban along. Laso pukhuri keselam along sangti do amat anke moholdar atum latum chingvailo. Amat moholdar atum abangke TP pidunpo pulo anke gari kelutlo sangti. Lalo sangti gari lutlo anke lutvoiphit tame alangtum extra dam ta chebonai nelo, tovar angbong chitim lutplutlo lapen dak mohol puke ke-en pu abang nelitum mebla abangke asap ta, mohol en pu abangke ning pini asap ta kroi thekthelo labangke. Ali angbong. Ali angbong ako lake mohol ke-en mimit di, adim dak li langroi ta aphrang langroi ban. Lalo. Lapen dak ajahak atum ke-ongdung atum nangpachinilo, ladak Singh Bahadur si contractor pusi arjulong, alangli Bihari bon. Labangso adim chingvailo latum TP lahai ta chingvailo moholdar atum lapu aron re si phur arelo. Lapen nelitum chuniri abang le lalo, forest klem abangphu atum tame laso abang nanglangdunpi asonte mesenji. Lapen aron re pen sangti phur abang nanglitum ta kadokave ta nepdun nangpo lason kechokche atum aphan ke. La kechokche atum aphan ke kenep ke kenangsotlo. Si nanglitum aphan nangpachini thule thotlo, forest klem abangphu atum aphan. La kechokche along ke nanglitum nepdunvekpo pusi ningthelo. Lapen isi alam abang lalo, ladak abangke Dokmoka Range si kapuri. La nelitum la T Bora mohol along pusitame Dokmoka Range si kapuri. Lasonsi Dokmoka Range atum sitame laso asai abang nanglitum deng nangpo, sodak pen ingsai nangpo. Aron re along kephur abangke sodak pen ingsai nangpo pusi pini lo lapen dak machine ta do, machine ta do, la machine ladak pen mane nangchuthai pon-et nangpo pu pusi nelitum pen choningrilo. Ako nanglitum tame ako dak vang pen nangchelang vek ne, nangchelang vekpo pusi ningthelo. Alam abangke dak kechokche adim pute pinilo, alanglitum chokche pin aron ri pensi sangti phur aretlo, pon aretlo. Non ason pudam pulote kachonghu asonsi mandetlo alanglitum, nelitum kevang pensi alanglitum e kat laplo, gari ta katjilo. Ke dak ke khali bikang koklo, tovar abang phalang nokang daklo. School osomar ke suti chit apor kevang adim ave, atovar ave. Non apor ke sok elaplo, sok hidi ta dam ahor avedetlo. Lason thakthak si penang an akesung dak chingchetong nanglo. Lapen moholdar atum kaphere ajoine alanglitum kat laplo, contractor atum ta dak kat laplo.